Hello everyone, welcome to Point Online Lessons. I'm Guy KB, and today we're diving into an essential topic or skill that can make a difference in your personal and professional skills, self-introduction. Hello everyone, welcome to Point Online Lessons. I'm Guy KB, and today we're diving into an essential topic or skill that can make a difference in your personal and professional skills, self-introduction. So how do you introduce yourself? ሰላም ፖንት ፋሚሊ፣ ሎማዓንቲ ብዛዕባ ሰልፍ ኢንትሮዳክሽን፣ ዓርስኻ ሃመይ ጌርካ ተፋልጥ። ኣብ ናይ ጆብ ኢንተርቪው ክኾን ይኽእል እዩ፣ ናይ ስራሕ ቃለ መሕትት፣ ወይ ሓድሽ ሰብ ትመጽእ ተሎ ብሃመይ ንፋለጦ ንኽእል፣ ዓርስና ብሃመይ ጌርና ነፋልጥ። እስካዕ መጨረሻ ተጸኒሕኩም፣ ያው ሙሉእ ዝርዝር፣ ንስኻ ትፈትዮ፣ ኣብ ትርፊ ግዜኻ እንታይ እንታይ ክትገብር ኢኻ ትደሊ፣ ብዛዕባ ናይ ላይፍኻ ለሎ ጠቕላላ ክንመሃር ኢና። ሶ መጀመርያ እንታይ ክንጅምር እንደሊ? ኔም እዩ። ስምኻ ሃመይ ጌርካ ትገልጽ። So the first thing is, what's your name? What is your name? What's your name? መን እዩ ስምኻ ልብል ሕቶ እዩ። ሶ ሓደ ሰብ መን እዩ ስምኻ ትብለና ተሎ ብልተፈላለየ መንገዲ ባዕልና ነፋልጠሉ ንኽእል ኢና። ኣብ መጀመርያ እዛ ኮመን ዝኾነት my name is ኢልና ንገልጾ ኣለና። So my name is KB, my name is Abel, my name is Emma, right? So ስምኻ ክትናገር ተለኻ፣ you know, my name is ለኻ ትገልጽ ትኽእል ኢኻ። ካሊእ መንገዲ I am. I am KB. What is your name? ተልካ I am KB. I'm Emma, I'm Abel, right? So ዝተፈላለየ መንገዲ። So my full name is ትብል ተለኻ፣ my full name is ሙሉእ ስምኻ ምስ ኣቦኻ ትገልጽ ተለኻ፣ my full name is ኢልካ ያው ትገልጽ ኣለኻ ማለት እዩ። And then you can call me ለትብል ትኽእል ኢኻ። ኮል ማለት ምጽዋዕ እዩ። ኔም ለለ፣ you know፣ ሙሉእ ስምኻ እዩ ልኾን ኣለዎ። So ኮል ግን ሰባት ልጽውዑኻ፣ ኣብ ኣከባቢኻ ልጽውዑኻ ሰባት፣ so ኮል ይበሃል ኣሎ ማለት እዩ። So my name is ኣበሉ ወይ ኣብ ቤት ትምህርቲ ኢኻ ትጥቀሞ ስም፣ my name is Kibrom, but you can call me Abel. You can call me ኣቤል ኢልኩም ግን ትጽውዐኒ ትኽእል ኢኻ። So ካሊእ ተወሳኺ ተሃሊካ ወይ ካልእ ሰባት ልጽውዑኻ እንተኾይኖም you can call me ኢልና ንቕጽል ኣለና ማለት እዩ። Number two is, where are you from? So where you from? Where are you from? Where are you from? ናብ ዝኾነ ዓዲ ከይድካ ብዝተፈላለየ ምኽንያት ካበይ ኢኻ መጺእኻ ኢሎም ክጥይቑኻ እዮም። So ምናልባት ካብ ኢትዮጵያ ወጻኢ ተኾንካ I'm from Ethiopia. I'm from Ethiopia ትብለኻ ማለት እዩ። ወይ, you know, I'm Ethiopian ትብለኻ፣ I'm Ethiopian. ኣብ ኢትዮጵያ ውሽጢ ኮንካ ምናልባት ኣብ ካሊእ ዓዲ I'm from Tigray, you know, ካብ ትግራይ መጺአ፣ I'm from Tigray ትብለኻ ማለት እዩ። Alright, where were you born? Where were you born? Where were you born? ኣበይ ኢኻ ተወሊድካ? Where were you born? Where were you born? So where were you born ልብል ሕቶ I was born in ኢልና ኢና ንገልጽ ኣለና። So እዚኣ ሓደ ሓደ ተምሃሮ I am born እዮም ዝብሉ። So I am born in ኣለና ማለት እዩ። ኸዚ እንድሕር ትውለድ ኣለኻ ኮንካ I'm born ትብለኻ። So ተወሊደ፣ right? So I was born. So where were you born? I was born in መቐለ። ኣነ መቐለ እየ ተወሊደ። I was born in መቐለ። ኣብ ካሊእ ቦታ ተኾይኑ ምናልባት ውቕሮ፣ I was born in ውቕሮ። እና ሃምሉ በልና ኣብዚ ንትክኦ ኣለና ማለት እዩ። Where do you live? Where do you live? Where did you live? Where do you live? ኣበይ ኢኻ ትነብር? Where do you live? ኣበይ ትነብር? So I live in ኢልና ኣብዚ ትነብረሉ ቦታ ተእቲ ኣለኻ ማለት እዩ። ኣነ መቐለ ይነብር፣ so I live in መቐለ ይብል ኣለኹ። ሓደ ካሊእ ቦታ ዝነብር ሰብ፣ ዓዲግራት ዝነብር ሰብ I live in ዓዲግራት ይብሎ። ኣብ ዓድዋ ዝነብር ሰብ I live in ዓድዋ ይብሎ ማለት እዩ። So how old are you? ካሊእ ለለ ዕድመኻ እዩ። ዕድመኻ ሰብ ጠይቕካ ብሃመይ ትምልሰሉ? How old are you? How old are you? ክንደይ ዓመትኻ? Right? ክንደይ ትገብር ዕድመኻ ማለት ኣክል እዩ። So how old are you ለለና I'm 20 years old. 25 ዓመትኻ ተኾይኑ I'm 25 years old. ኣብ 27 ዓመትኻ ተኾይኑ, you know, I'm 27 years old. 27 years old. ወይ ለለ, you know, how old are you ለለና ሰብ I'm 27 ለክልና ንኽእልና። 27 ዓመት እዩ። I'm 27. 25 ዓመትኻ ተኾይኑ I'm 25. 20 ዓመትኻ ተኾይኑ I'm 20, right? So I'm 20 ኢልካ ትቕጽል ኣለኻ ማለት እዩ። So ወይ ለለ ኣብዚ ናይኻ ዕድመ ክልል እየ እኒኤኹ። እዚ ሓደ 25 ዓመተይ ተኢሉ፣ ኣነ ኸ ዕድመ እየ ክንብሎ ተኾይና፣ I'm around your age. I'm around your age. ኣብ ናይ ኸ ዕድመ ከባቢ እየ እኒኹ። I'm nearly 27 ተኢሉ ሓደ ለ፣ you know፣ ኣብ 27 ዓመተይ ይኸድ ኣለኹ። I'm nearly 27. I'm nearly 20፣ ወይ ኣብ 20 ዓመተይ ይኸድ ኣለኹ። So ኣብዚኣ ደስ ዝብለኩም ቁፅሪ ብምትካእ ትገልፁ ትኽእሉ ኢኹም ማለት እዩ። So ብተወሳኺ ካሊእ ባዕልና ንፋልጠሉ ንኽእል፣ ቤተሰብና ብሃመይ ንገልፅ ንኽእል እዩ። How many people are there in your family? How many people are there in your family? ገዛኹም በዝሕኹም ህንደይ ኢኹም? ህንደይ ትኾኑ፣ right? ህንደይ ትኾኑ ገዛኹም ኢሉ ሓተተና ሰብ፣ there are ኢልና ኣብዚ ቁፅሪ። ከዚ ንኣብነት five፣ so five, four, you know፣ ደስ ዝብለካ ናብ ፋሚሊ በዝሕኹም ዘሎ ክትገልፅ ትኽእል ኢኻ። So there are five people in my family. ኣብ ገዛና ሓሙሽተ ኢና እኒኤና። There are five people in my family. There are four people in my family. ኣርባዕተ ኢና። ሸሞንተ ኢና ክትብል ተኾንካ፣ you know፣ there's eight or 10 ኢና። There are 10 people in my family ለብልኻ ትገልፅ ኣለኹ ማለት እዩ። Alright፣ ካሊእ ሕቶ ምናልባት ሰባት ክሓቱና ዝኽእሉ፣ how do you live with? With whom do you live with? With whom do you live with? Right? So with whom do you live with? ተኢልና ሓደ ሰብ ምስ መን ኢኻ ትነብር? ወይ how do you live with? ተኢልና with ምስ መን? So ምስ መን ኢኻ ትነብር ዝበለና፣ ምስ ቤተሰብና እንድሕር ንነብር ኮይና፣ I live with my parents. ምስ ኣቦኻ ኢኻ ትነብር ተኾንካ፣ I live with my parents. I live with my parents. ምስ ቤተሰበይ እየ ዝነብር። በይንኻ ተኾንካ፣ ወንደላጤ ወይ በይኑ፣ you know፣ ለይተመርዐየ ሰብ ትኾን ተሎ፣ I'm bachelor, I'm bachelor, right? I'm bachelor ክብል ይኽእል እዩ። The other one is, do you have any siblings? So sibling is brother and sister. So do you have any siblings? ወይ ሓፍቲ ወይ ሓው እኒኤካ ዶ? Do you have any siblings? ሓው ወይ ሓፍቲ እኒኤካ ዶ? ዝብል ሕቶ ትሕተተልና እንድሕር ኢልካ ኮይኑ፣ I don't have siblings. I don't have siblings. I don't have siblings. እንድሕር ሃሊካ፣ I do have, yeah, I have siblings. Sibling ሓውና ሓፍቲ እኒኦውን እዮም ኢልካ ትቕፅል ኣለኻ ማለት እዩ። Alright, so ካልኦት ብዛዕባና ሰባት ክጥይቑና ዝኽእሉ ሃመይ ጌርና ክንምልሰሎም ዝብል ኸዚ ክውስኽ እየ። Alright guys, so let's proceed. Let's proceed. ብዛዕባ your birthday ሓደ ሰብ ተሓቲትኩም ብሃመይ ትምልሱ? Example, what is your day of birth? What is your day of birth? ወይ ለለ, when is your birthday? When is your birthday? መዓዝ እዩ መዓልቲ ውልደትኻ? መዓዝ እዩ ልደትኻ? Right? መዓዝ ኢኻ ተወሊድኻ? ኢሉ ሓደ ሰብ ተሓተና ተሎ። So there are many ways. So my birthday is on January. So ሓደ ሰብ መዓዝ ኢኻ ተወሊድኻ ኢሉ ተሓተካ ኣሎ። ሃመይ ኢኻ ትምልሰሉ? My birthday is on January 5. Or ናይኹም ለለ month ኣብዚ ተእትዉ ትኽእሉ ኢኹም። My birthday is on ኢልኩም ትቕፅል ኣለኹም። On ንምንታይ ኢና ንጥቀም ኣለና? ስፔሲፊክ ተኾይኑ፣ ኸዚ ወርሒ ብቻ ተኾይኑ ነይሩ in እየ ክብል ነይረ። ኸዚ ግን ስፔሲፊክ እየ ገይረ እኒኦ፣ January 5። No, so January is ጥሪ። So my birthday is on January 5. ናይ ልደተይ ጥሪ 5 እዩ ይብለኹ ማለት እዩ። ስፔሲፊክ ትገብሮ ተለኹ on እየ ዝጥቀም ኣለኹ። Alright, so what is your phone number? What is your phone number? What is your phone number? ስልኪ ቁፅርኻ ንገረኒ ትለኩም ተሎ ሓደ ሰብ፣ what's your phone number? So ስልኪ ቁፅርኹም, you know, you have to tell him. So mine is, you know, 0938 ኢልኩም ትቕፅል ኣለኹም ማለት እዩ። What day, here we got another question ብዛዕባ ፕሮፌሽንኻ፣ ስራሕኻ ሓደ ሰብ ተሓተካ ተሎ እንታይ እዩ? What is your job? What is your job? Alright, so what is your job? What is your job? ስራሕኻ እንታይ እዩ? ብምንታይ ትመሓዳደር? ኢሉ ሓደ ሰብ ተሓተና ተሎ፣ what is your job? So, you know, ብተፈላለየ መንገዲ እኒኦ። Or what do you do for living? What do you do for living? What do you do for living? Yeah, ብምንታይ ትነብር፣ ብምንታይ ትመሓዳደር ዝብል ትርጉም እኒኦ። What do you do for living? Or what is your job? What is your job? Alright, so nine, ኣናየ ትምልስ ተለኹ፣ mine is, I'm a teacher. So what is your job? ኢሉ ዝሓተተኒ ሰብ፣ I am a teacher. I am a teacher. ኣነ መምህር እየ። ካሊእ ጠበቓ ተኾይኑ፣ I am a lawyer. Lawyer. ማለት ጠበቓ እዩ። So I'm a lawyer ኢሉ ይምልስ ኣሎ ማለት እዩ። ኢንጂነር ተኾይኑ I am an engineer፣ I am an engineer፣ ኢንጂነር እየ ይብሎ ማለት እዩ። ኣብ ዶክተር እየ ክብል ተኾይኑ ሓደ ሰብ ለለ I work as a doctor፣ I work as a doctor፣ I work as a doctor። ገና እየ ስራሕ የብለይ ክብል ተኾይኑ ወይ ገና ስራሕ የልሽ ኣለኹ እየ ክትብል ተደሊኻ I am unemployed፣ I am unemployed፣ ስራሕ የብለይ ማለት እዩ። I am unemployed። The other one is I am looking for a job. I'm looking for a job. I'm looking for a job. ስራሕ ገና ይእልሽ ኣለኹ እየ። What is your job ልበለካ ሰብ ገና ስራሕ ይእልሽ ኣለኹ እየ ክትብል ተኾንካ I am looking for a job. I'm looking for a job. Alright, so ካሊእ ሰብ ክሓተና ኢለ ዝሓስቦ ነገር what is your hobby? What is your hobby? What's your hobby? So ሆቢ ማለት ኣብ ትርፊ ግዜኻ ትዘናግዖም ነገራት ሲ እንታይ እንታይ እዮም? So what is your hobby ተይልና ሓደ ሰብ እንታይ የዘናግዐካ ንማለት ኣክል እዩ። What is your hobby? So my hobby is listening to music. My hobby is listening to music. ሙዚቃ ብምስማዕ ይዝናነ ወይ መፅሓፍ ብምንባብ ይዝናነ ክብል ተኾይነ my hobby is reading books. My hobby is reading books. Alright, so what do you like? What do you like? What do you like ዝብል ሕቶ እንታይ ይኾን ኣሎ? እንታይ ኢኻ ትፈቲ ወይ እንታይ ደስ ይብለካ? What do you like? እንታይ ትፈቲ? እንታይ ደስ ይብለካ? So simply I am interested in painting. I am interested in painting. ስእሊ ደስ ይብለኒ እዩ። Right? ስእሊ ደስ ይብለኒ እዩ። Simply I like sports. I like sport. ስፖርት ደስ ይብለኒ እዩ። I like sport. ስፖርት ይፈቱ እየ። I love swimming. I love swimming. Love and like ደረጃ እዩ። ክልቲኦም ምፍታይ ማለት ትርጉም እኒኦም። So I love swimming. I love swimming ተልና ምሕማስ ደስ ይብለኒ። I love swimming. Alright, what is your favorite movie? Favorites ማለት ለለ ትፈትዩ ዓይነት። Favorites. So what is your favorite movie? What is your favorite movie? So what is your favorite movie ኢሉ ዝሓተተና ሰብ እንታይ ዓይነት ፊልሚ ይምቸየካ፣ እንታይ ዓይነት ፊልሚ ምርኣይ ደስ ይብለካ? So what is your favorite movie? I simply can answer my favorite movie is John Q. ኣነ ብጣዕሚ ደስ ዝብለኒ ሙቪ ጆን ኪው እዩ። So my favorite movie is John Q. My favorite movie is John Q. And how about yours? Right, ትፈትይዎ ዓይነት ፊልም እንተሃልዩ ኣብ ኮመንት ጸሓፉለይ ኢኹም። So what do you do in your spare time? What do you do in your spare time? What do you do in your spare time? Spare time ማለት ትርፊ ግዜ፣ ትርፊ ነገር እንትንኾነ ስፔር ይበሃል። So what is your spare time? Or what do you like doing in your free time? What do you like doing in your free time? What do you like doing in your free time? ኣብ ትርፊ ግዜኻ እንታይ ምግባር ደስ ይብለካ? What do you like doing in your free time? What do you like doing in your free time? So I like watching TV. I like riding. Here we got riding. So መብዛሕትኡ ግዜ ሳይክል ትኾን ተሎ ራይዲንግ ኢና ንብል። መኪና፣ ተሽከርካሪ ነገር፣ መኪና ምናምን ትኾን ተሎ it's driving, driving. So I like riding a bicycle when I'm free. I like riding bicycle when I'm free. ኣብ ትርፊ ግዜ ሳይክል ምዝዋር ደስ ይብለኒ። I like riding bicycle in my free time when I'm free. Yeah, ካሊእ ሰብ ክጥይቐና ዝኽእል ሕቶ እንታይ እዩ? ብዛዕባ ሓዳር ኩነታትና እዩ። So what is your marital status? Marital status ማለት ኩነታት ሓዳር ማለት እዩ። ሓደ ሰብ what is your marital status ተልካ ኩነታት ሓዳርካ ሃመይ እዩ? ወይ ኩነታት ሓዳርኺ ከመይ እዩ? What is your marital status? ኩነታት ሓዳርኩም ከመይ ይመስል? Alright, so ኣነ በይነይ ዝነብር ክትብል ተደሊኻ I am single. I am single. I am single. ሓዳር የብለይ ምናምን ክትብል ተደሊኻ I'm single ትብለኻ ማለት እዩ። ኣነ በዓል ሓዳር እየ፣ ሓዳር እኒኒ፣ በዓል ሓዳር እየ ክትብል ተኾንካ I am married. I am married. I am married ትብለኻ። ሓዳር ነይሩኒ ተፋቲሐ እየ ክትብል ተደሊኻ I am divorced. I am divorced. I am divorced. ተፋቲሐ እየ። So ሓደ ሰብ ካሊእ ብሃመይ ክጥይቐና ይኽእል? Are you married? Are you married ተልና ሓዳር እኒኤካ ዶ ንማለት ኣክል። Are you married? So ኢማ, are you married? I am single. No, you're married. No. So, I'm married ተይሉ ሓደ ሰብ ሓዳር እኒአኒ። So, I'm single ትብል ተሎ ሓዳር ለይብሉ ማለት እዩ። So, guys, you know, if you like our videos, if you like our lessons, please don't forget to subscribe, to share, to like. እና ያው ኩሉ ሻዕ ሰብስክራይብ፣ ሼር ለገበርኩም ቻናልና ልክዓቢ ይገብሮ። ካብ ብተወሳኺ ትምሃርዎ ትደልዩ ዓይነት ለሰን እንተሃልዩ ኣብ ኮመንት ጸሓፉልና። ኣብ ቀጻሊ ዝሓሸ ጌርና ንመጸልኩም ኢና። Thank you very much.